Бу Төҥүлү олохтоох дьаһалтатын иһинэн Эйгэ сынньалаҥ киинигэр баар түмэл. Мин бу билигин эдии бэтэрээннэрин хоһугар киирэн турабыт. Ону кэпсиэҕим кылгастык. Бу остуолга сыталлар бу паапкаҕа бары эдиигэ дьаһайдыбыт оччотооҕу кэм дьонунан дөкүмүөннэрэ тутта сылдьыбыт бэйэлэрэ дьаһайдыбыт удостоверениелэр игин бу манна хаалаабытым. Бу уонна эһиги сылдьыбыт ини-биилэр Бу бииргэ бииргэ төрөөбүт дьон нэһилиэгэ бииргэ барбыттарын туһунан бу буоллаҕына Федор Кузьмич Попов геройбут сытар. Бу Саха сирин геройдара бу полководец СССР командованиетынан команднай састаабын үрдүкү салалтата. Бу буоллаҕына сэрииттэн эргиллибэтэх буойуттар Кинилэргэ буоллаҕына наҕараадаларын суоҕун тэҥэ, 1994 сылга дылы наҕарааданы олох уһулуччу оҥорбут геройство эрэ иһин биэрэллэр быһыылаах. Ол иһин бу дьоннорго үксэ суоҕун тэҥэ кинилэр эрдэ күндүн икки күндүн үскэ өлбүттэр. Бастакы хомуурга барбыттар үксүн эргийбэттэр эбит. Бу Пестерев Алексей Иванович сэрииттэн илдьэ кэлбит киитэлэ. Кини эписиэр этэ. Бу бэйэтэ кэлэ сылдьыбыта. Бу Самсон Кузьмич Стручков тумулга өр кэмҥэ олорбута тойуксут этэ. Кини бу бүүһэ турар. Кини икки орденнаах, аҕыс мэтээллээх. Бу немецкэй касканы Захаров Егор Александрович Днепропетровскайга бара сылдьан аҕалбыт бу дьиҥнээх немец кааската уонна бу дьиҥнээх Максим пулемет лиэнтэтэ. Бу буоллаҕына хаартыска бу 75 сыллаахха ол аата Кыайыы 30 сылыгар бу монумент аһыллыытын чиэһигэр түспүттэр, боһуохайдыы сылдьаллар. Бу эмиэ ол кэмнээҕи хаартыска. Бу буоллаҕына сэриигэ баран иһэннэр суолу төрдүгэр ол аата билигин суол төрдүгэр Бэстээххэ баран истэххинэ таҥара дьиэтэ турбут эбит. Ол онно баран иһэннэр бу түспүт хаартыскалара. Ол биһи үксэ биһи дойдубут дьонноро томтордор игин ол гынан баран бааллар. Бу эмиэ кэлин түспүт кыайыы 75 сылга түспүт хаартыскалара 75 сылга түспүт хаартыска бу эмиэ бэтэрээннэр олороллор. Бу Габышев Георгий Афанасьевич Максим пулемет оҥорбут. Кини бу оруобуна туга ол дьиҥнээх пулемет макеттыгар оруобуна размерыгар түбэһэр. Бу Титов Сэмэн Сэмэнэбис кини түөрт орденнаах кэлбитэ. Сэрииттэн кэлэргэ сэттэ мэтээллээх этэ. Ол иһин сэттэ мэтээл диэнинэн биллэр. Оттон кэнники юбилейнай мэтээллэр эбиллэннэр мэтээллэр бэйэбит. Бу сэрии бэтэрээннэрин дьонноро туттарбыттар мэтээллэри, орденнарын. Бу холоро Попов Егор Яковлевич бу икки кыһыл сулус орденнаах ити маннык барыта бу удостоверениелара эмиэ баар. Бу архаап тэрилэспит Буоттаах иһигэ сылдьыбыт дьоннор бу Уоси Төҥүлүттэн диэн уосан Төҥүлү иһирэ оччолорго сыыранна Доллу бу биһин турар сирбит Араҥас Киирэ куулуссаттан илин өттө Дьабыыл сирэ диэн этэ. Ону биһи ити ыаллыы сытар нэһилиэктэрбитин кытта арааран-арааран 166 киһини биһи дьоммут диэн арааран киллэрэбин. Ол 166 киһиттэн 60 киһи эргийбэтэх, 106-та эргиллэн кэлбит диэн буолар. Бу эргиллэн кэлбит буойуттар олороллор. Бу биһиэннэрэ диэн арааран ылбыт дьоннорум. Буоллаҕына аллара өттө бу барыта оччотооҕу сэриигэ сылдьан сылдьыбыт дьоннор бу холобура бу Птицын Трофим Иннокентьевич хаартыската тутта сылдьыбыт мала, удостоверениета, байыаннай билиэтэ барыта оннук бу. Дьиҥнээх оччотооҕу бэйэлэрин дьоннорун хаартыскалара барыта баар. Бу Төҥүлү эбэ Аляска Сибиир трасса саппаас аэродрома буола сылдьыбыта. Ол онно ол кэмҥэ бу Төҥүлүтээҕи МТС-ка 41 сыллаахха үлэлээбиттэр бу хаартыскалара олорор. Онтон манна ол Аляска Сибиир трасса 42 сыл күһүнүттэн 43 сыл сааһыгар дылы манна сөмөлүөттэр түһэн ааспыттара. Ол туһунан бу бирикээстэрэ бирикээс быһытар бастаан аан манна тахсыбыт бирикээс 42 сыллааҕы. Ону бу кинилэргэ аналлаах бу хаартыскалар. Бу онно үлэлээбиттэр бу холот сырдатыы туһунан ааманай бу курсовой үлэни оҥорбут бу Федотова Надя, онтон бу Тарабукин Александр Никитина бу курсовой туохха дакылаат будущее диэҥҥэ инники хардыыга киниэскэ Жораҕа суруттарбыт дакылаата итинтэн ситимнээн дьэ бу Аляска Сибиир трасса сырдатыллан барбыта. Урут бу туһунан кистэлэҥ буолан улаханнык билии суох этэ. Бу буоллаҕына Баишев Александр Никифорович диэн сэрии бэтэрээнэ сэрииттэн кэлэн баран илдьэ сылдьыбыт хайыһара туттарбыта уола Никифор Александрович онтубата бу турар. Чэ кылгастык бу хоһу кэпсэтэххэ итинник.